السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أهل إيمان أو إنسان أو جن إيمان خدا آنين ذكر خدا بصبوه إيغاري بك. اذكروه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. تمو دايم ذكر خدا بكن وبصبوه بشفا تسبيحة خدا بكن. حقيقي ذكر خدايا جقلبارا وك آواز معصية. اگر معصید آویدا به آب جیانا وی هبه انسان جی عینه چاوا آب درمان معصیه وسا جی گلی اهل ایمان حقیقی ذکر خدایا درمانش قلباره. یکی گو یا رسول الله عم شریعت اسلام پر فرها و عمل خیر و بیرت ده پرن یا رسول الله فدلني على عمل أتشبث به. ويا رسول الله يا قاصدي رب العالمين دوهما اشتكيرين بدا ونشانين بدا وأستم دايم لهم قاتبا. بيخنبر صلى الله عليه وسلم شقود قريب را ولا يزال أو ما يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى. وأو بس زمانة الشل بذكر خدا بك. إمام بخاري خد تعالى جي راضي به روايات كي حديث بجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دبيجي مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله تعالى كمثل الحي والميت. بجي مينا إنسان ذكر خدا عز وجل دكي إنسان ذكر خدا عز وجل ناكي مينا إنسان مري وإنسان ساغ. شاو فرق بين مري وساغا دهيا عينا إنسان ذكر دارو إنسان ذكر خدار سر قلبي وزماني وري إنسان صاغر. يعني عبرت شيء قال مسلمانا إنسان ذكر خدانك وك إنسان مريا تقيمتي تني. علماء أهل طريقات بيجن ذكر خد تعالى بزمانه بيجي ذكر باللسان وذكر بالجنان وذكر بالجوارح. بذكر خدا بزمانه لأنه نزيد يا قلي مسلمانة ونبسجي قرك الزمان وقت بيجي قرك قلب جي استجابت بك وقلب جي بيرا ذكر بك. أبا ذكر بالجنان وذكر بالجوارح بيجي ذكر بالجوارح بآلات إنسان بزمان وبجعبا وبقها وبدستا وبلنقا وبيا وقت تظن عزايها مسخر بك خزمتها خدي تعالى عز وجل أبجي ذكر جيرا. أبو هريرة رضي الله عنه بهشاوة منستيرك العظمانة ودبينن شوقو فنداوا وشراوان ليخو يا كرنج عظماني مزن بيجي عين إنسان ذكر خداد مالي وان ذهبي بيجي ملايكة خانية وان بين الشوق خانية وان دشن. يعني شاوة مستيرك عظمانة دبينه رندو شبالو نازكو نازنينة أو إنسان ذكر خدا عز وجل بكي شوق وفندش خانية وادشي. بيخنبر صلى الله عليه وسلم بيجي كلمتان ثقيلتان بيجي خفيفتان على اللسان حبيبتان عند الرحمن ثقيلتان على الميزان. قهدار بخوها من قهدار بك براي من قهدار بك خشك براي مسلمان دو كلمة صر زمان فرسفك والجم خدت على فرشيرين وقدر قيمته وان هيا والسر ميزينا خير وحسناتا خير وجنها فر قيمته بيجي هيا. شنا في صلواتها سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الكتابة حكاية الصوفية ده بيجي حضرتي سليمان كري داود بعسكري خوا ولشكري خوا وجاهي خوا وملكي خوا والجن وشيطان يقول خذ تعالى مسخر كرون خزمة ويدا بيجي عصمان دفرين بيجي إنسانك كولا إنسانك صوفي درويش أهل خدي قول ملك سليمان نري وما شاء الله ملك ترى يا لاوي داود بچندي ملك تموزنا چندي خذ تعالى ملك دايتا. سليمان دنقي وكرهات ويا عبد الله ويا عبدي خدا. Got wellahî tesbîhetun fî sehîfetî ebdin muslim xeyran xeyrun mimma utiye Suleymana we Ebu Suleyman. Bêje ew tesbîha, ew selewata di rûpelê xêra de xêrtir e ji milkê min û bavê min. Ji ber çi? Çimku ku milkê min û bavê min wê fena bê, zewala we bê, lê sedeqat, lê zikrê Xwedê Teala, lê emelê xêrê Xwedê Teala Ezze we Celle winda nake ehlê îmanê. Belê gelê misilmana Musa aleyhi salatu we selam got ya Rab keyfe a'lemu men ehbebte mimmen ebgadte. Got ya Rabbî ez ê çawa zanibim însanê tu wa ji we hez dike û însanê tu ji we hez nake ya Rabbî. Got ya Musa eger ji însanekî hez bikim du elemeta bidimê de. Ya ewil ub'idhu an me'asiyî Ez ê dûr bikim ji bêemriya min û bêberzebûna min, eva yek. Însanekî bibîne dûrî guneha ye elametek Xwedê Teala jê hez dike. Elameta duwa, nîşana duwa ev însanê ya Xwedê Teala jê hez dike, Wa ulhimuhu zikrî. Ez ê wî nake zikrê xwe têxime hindirê devî wî de û çavî wî de û qelbî wî de û canê wî de însanekî zikirdar bê her wextî. Ema însanê Xwedê Teala Jê warê xezebê û jê hisnekî dîsa di elemet hene. Uxlî beynehu we beyne measiyye. Bêjî ez ê wî nakê derî vekim nabeyna wê guneha de û çi gunehê bixwazê bikê. Eva yek. We ub'idhu an zikrî. Ez ê wî zikrê xwe jî mehrûm bikim. Ew însanê ku bînê zikrê Xweda kêm e li balê. Zikrê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem kêm e li balê. Bila bizanê ev însane ha nakê nîşanê nîşanê xezeba Xwedê Teala Ezze we Cel in. Îbnu Etayê Îskenderî di kitêba Miftahul Felahê û Misbahul Erwah di sefha 76 de bêjê di zemanekî de Iraq şapelê rabû bêjê yekî ehlê îmanê goyê la hewle we la quwwete îlla billah Bexda di ava Dicla Furatê de ma. Bêjê di xew de min dît du melayket hatin ber beja avê sekinîn go yekî gote yekî Ya melayketê Xwedê Teala tu çi goravê, çi muhimmetê, çi wezîfê tu hatî? Gol ez hatibim Iraqê xira bikim, Bexdayê xira bikim, lê Xwedê Teala Ezze we Cel bi lutfa xwe û kerema xwe û îhsana xwe ferman anî go bisekina. Go şevî dî sebebê go xezeb lê hatî li Bexdayê, go şevî dî 700,000 zina çêbû. Sebebê Xwedê Teala ev bela ser rakir, go şevî dî 900,000 azan û îqame û selewat, Ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatiye kirin heta ev guneha Rabbê alemê def'a wan kiriye. La ilahe illallah İbn Ata İskenderî dibêjî 24 herf in û saetê me ê roj bi şevê 24 saet in jî. Her herfekî ji vana ya ehlê îmanê ehlê behweriyê her herfekî ji van gunehekî efû dike. Gunehê saetekî efû dike. Ulemayê dîsa weke İbn Ata di kitêba Meftahul Felahî Bêje La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Heft kelîmet in û deriyê cehenemê heft kelîmet in. Heft deriyê cehenemê jî heft dergehên heft derî ne. Bêje her kelîmekê ji vanakê derîkî cehenemê digirê. Ve efdelu zikrî la îlahe îllallah. Tu bêjî çi zikrê Xweda baş e? Bêje la îlahe îllallah. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem İmamê Muslim, İmamê Turmuzî Hedîsê rîwayet kê bi senedekî hesen û xerîb bêjê Pêxember aleyhi selatu weselam bêjê Leqîtu Îbrahîm el-Xelîle leylete usriye bî bê şeva Îsraê bêjê Îbrahîmê Xelîl got min dît got ya Muhammed got ya Muhammed got silavê min ummeta xwe bike eqri ummeteke minni selam ve exbirhum got bêje cinnet pir xweş e hewa wê pir xweş e erda wê misk û Erda wê misk e û enbere dîwarê wê nake, dîwarê wê levînek kelpîçek zêr û zîv e. Û çandiniya cinnetê darê wê ya Muhemmed bêje ummeta xwe, darê cinnetê çandiniya we Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Wextê Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de behsa malê dunyayê dike, bêje El malu wel benûnu zînetul heyatid dunya, dawî de Xwedê Teala dibêje Wel baqiyatu salihatu xeyrun inde rabbike thewaben we xeyrun emela. İbn Abbas, İbn Kethîr weke ulemayê tefsîr rîwayet dikin bêje baqiyatu salihat Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Însanê em Xwedê Teala jê hez bike ku zikrê Xweda di qelbê wî de hebe. Xwedê Teala me bixê Ezze we Cel ya Rabbî ehlê zikr û taetê û îbadetê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu me binivîse ji ehlê zikrê xwe, ehlê mihebbeta xwe, ehlê hezkirina xwe, ehlê zikr û selewatê te ya Erhemer Rahimîn. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.